Omrop Fryslân, de Fryske top 100. Willem de Vries ûntfangt alle snein de grutste Fryske artysten yn it Woudagemaal. Sy spylje harren grutste hit en tip yn in spesjale Fryske Top 100 oardel meter útfiering. Omrop Fryslân, de Fryske top 100. Hoe is it? Ja, goed. Ja, jawol. Ja, rêstich, hè? Ja, mar hoe komst de dagen in bytsje troch? Bist pensjonaris? Ja, ja, ja. Ik hie toch dat ik mei myn pensjonearring wol wat mear op 'en paad wêze soe mei de muzyk. Mar ja, dat hat yn earste ynstânsje wol sa west natuerlik. Mar dit jier is rampsalich. Mar foar de rest, ik sit net by de pakken del. Ja. Ik bin in protte oan it kuierjen. Bin ik wol wat oan it skriuwen, nij materiaal. Giet net sa hiel hurd, mar ik kom de dagen wol troch. Ik ha mandoline kocht. Ja. Wol dat wat? Ach, joh, nee, fierste dikke fingers. Mar goed, ik hoech der ek net, ik hoech net in bluegrass mandoline spiler te wurden fansels. As ik wat leuk wat akkoardsjes meiplukke kin, dan is it wol goed. It is wer de tiid fan it jier, koarte dagen. Komst dizze tiid wat troch trouwens? Ja, ik moat earlik sizze, yn it ferline wie ik wol wat in hjerst- en winterman. Ha ik noch wol wat. Doe't ik hjir fan 'e moarn hinne ried, doe wie it mistich. En dat, ja, dat fyn ik toch wol, dat is wol in bytsje myn waar. Mar ik moat earlik sizze, sa as fan 't simmer mei it moaie waar, datst der in protte op út kinst, in protte te kuierjen kinst. En dan ek maklik oardel meter ôfstân hâlde kinst oan de minsken. Ja, dat fyn ik wol. Mar dit is wol, hjerst-winter is wol in bytsje myn seizoen, ja. Falt it wurd Cliffs no ek wer mear yn dizze perioade fan it jier of net? No, se spylje net. Do stiest nergens op in poadium en ja, nee, nee, dat is eigentlik wat út myn. Tafallich siet ik fan 'e wike ris in kear nei in programma op telefyzje te sjen, ergens, ik wit net iens op watfoar frjemde sender dat it wie. En dêr seach ik Ierlân foarby kommen, dêr seach ik de Cliffs foarby kommen. Dat makket dan wol wer in bytsje los. En it is ek al wol lang lyn dat ik der west ha, dus, mar nee, it is net sa dat ik mei de muzyk, wat de muzyk oanbelanget, dat de Cliffs yn dizze perioade fan my mear spilet of sa, dat net. Wol moai om noch altyd te spyljen. Ja, ja, dus sil ik tot oan myn dea ta dwaan bliuwe. Ja. Dat is, ja, it is in nûmer, wit je, ja, it hat sa faak al op nûmer ien stien. Dus ja, blykber is it in nûmer wat minsken hiel bot oansprekt. En dêr bin ik bêst in bytsje grutsk op, as ik earlik bin. Dat hoech ik net fuort te smiten. En ja, net iens, der wurdt altyd om frege as ik ergens sit te spyljen. Mar ek as se dat net dwaan soene, soe ik noch spylje. Want ik fyn it sels ek in moai nûmer om te spyljen. Dus ja. 't Wie in mearke gelyk, in ferhaal út in film. Hy stoer en lûd, sy leaf en stil. Mar wol o sa fereale de ien op de oar. En wêr't sy ek wiene, inkeld foar elkoar. Nim my mei, ik nim dy mei, sa sei hy tsjin har. Nei dat lân fan myn dreamen, ik lit dy gjin kar. En ek do wurdst betsjoene foardatst it witst. Asto stiest op de High Cliffs of Moher yn 'e mist. Yn dat lân dêr't it liet klinkt út elk hûs en kroech. Wêrfan't sjongers en dichters ferhelje. Dêr't it libben faak kalm is, de see altyd rûch. Dêr'tsto thús bist al komst ek fan fier. Harren takomst wie makke plannen by it soal. Mei him wol ik libje, mei har wurd ik âld. En op St. Patrick's Day hat in âlde pastoar harren troud yn de rein by de High Cliffs of Moher. Yn dat lân dêr't it liet klinkt út elk hûs en kroech, wêrfan't sjongers en dichters ferhelje. Dêr't it libben faak kalm is, de see altyd rûch. Dêr'tsto thús bist al komst ek fan fier. Izige dei, hiel ier yn 'e moarn. Doe't er sei tsjin syn leafste, kom jou my dyn hân. Want der is wier neat moaiers, do leaust my grif. Asto aanst mei my giest oan de foet fan 'e klif. Op dat paad smel en glystere de see sa tichtby. Fûn syn foet gjin hâldfêst, de weach naam him mei. Yn dat iiskâlde wetter wie it dat er stoar. Foar it each fan syn faam, dêr by de High Cliffs of Moher. Bliuwt in moai nûmer, Cliffs of, ja, ik sis Moher, mar is dat eigenlik wol de goede útspraak? Ja, nee, it is de Cliffs of Moher. It is, of Cliffs of Moher, meist ek wol sizze, mar net Moher, want dat binne dy skiep wêr'tst dy wol fan krijst, ast moaie truien fan breidzje kinst. Ja. Mar it is Cliffs of Moher, dy, de Ieren hawwe sels in bytsje stomme H deryn. Dus, Toch noch even, even koart it ferhaal fan it nûmer eigenlik. Ja, nou ja, god, it, ik ha it oait opdien. It is my oait ferteld troch de eigenaresse fan in bed and breakfast yn Doolin, flak by de Cliffs of Moher yn Ierlân. Dy hie in pear moanne earder in jong Dúts steltsje by har yn de bed and breakfast hân en dy binne ûnderdiel fan dat lietsje. Dy hawwe har weach oan de foet fan de cliffs en mei in weach is dy, binne se beide de oseaan ynlutsen en dat famke is mei in folgjende weach weromsmiten op in richel. En de jonge ha se noait wer fûn. Mar doe't ik jierren letter socht nei in ûnderwerp foar in lietsje en ik ek wat in lietsje yn dy Ierse sfearen wat ha woe, doe skeat my dat ferhaal fan dy frou wer yn 't sin. Ik tink fan ja, dêr moat ik wat mei dwaan. En no ja, dat is úteinlik de Cliffs of Moher wurden. En al hoe tryst dat it is, it is fansels wol in moai ferhaal. It is in, ja, al hoe dramatysk dat it is, it is wol in moai ferhaal. Oer ferhalen sprutsen, hast natuerlik in prachtige foarstelling skreaun, Te Plak. Komme dêr no ek al dy mytes en sagen yn foar, of is dat mear toch wol in persoanlik ferhaal watst dêryn fertelst? Nee, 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 it is puer, it is puer in persoanlik muzikaal libbensferhaal. It is, it is in ferhaal wat besiket, wêryn ik besykje mysels in antwurd te jaan op de fraach fan wannear binne je no oprjocht te plak? Wannear binne je no echt, is it klear? Witst wol, hast, hast, bist, hast rêst en romte fûn yn dyn hert en holle. Dat sit ek yn it ferhaal. Want ik tink dat ast dat fûn hast, ast rêst en romte fûn hast, yn, sawol yn dyn hert as yn dyn holle, dan bist oprjocht te plak. En te plak is mear as thús. Thús kinst dy oeral fiele, mar te plak bist eigenlik allinne mar as alles klear is. En dat bin je net miskien je hiele libben lang en miskien bin je dat ek net allinnich mar oan it einde fan je libben, mar it is wol in hiel bepaald gefoel. En dêr skriuw ik eigenlik dy foarstelling omhinne. Hoe komme je dêr? En dan komme der allegear dingen, allegear lietsjes foarby, lykas it lietsje oer myn heit wat ik skreaun ha en As it myn tiid is, sit deryn wat ik dan foar myn bern skreaun ha en sa. En der sit ek frij folle nije ferskes yn, mar it is dus in puer persoanlik ferhaal. It binne allegear lietsjes dy't dy't hiel bot op mysels betrekking ha. Op de wrâldreis fan myn libben kaam ik wêr't de wyn my brocht. Lok wie al dat ik nei stribbe. Ik ha gjin hegere doelen socht. Oer amper te lavearjen siet yn it foar de myn seracht. En ik wie thús yn alle havens, mar nearne wie ik te plak. Wat in oar my ek ûnthjitte, ik folge dochs myn eigen stream. Ik hoech ek alles net te witten, mar leaude yn myn eigen dream. Ik liet my noflik driuwe, meast op de wegen fan 't gemak. Sa rekke ik thús yn alle havens, mar nearne wie ik te plak. Want al hast de gouden hannen, rint er dy eins altyd mei. De sinne skynt net fan twa kanten, der komme skaden op dyn wei. En dus moatst út en troch wer kieze, ast dan mar kiest foar wêr'tst yn leaust. Do hoechst dysels net te ferliezen, salang as do dysels mar bliuwst. It is grif net altyd maklik, it paad net altyd like flak. Uteinlik fynst de goeie haven en dan bisto te plak. Want al hast de gouden hannen, rint er dy eins altyd mei. De sinne skynt net fan twa kanten, der komme skaden op dyn wei. Op de wrâldreis fan myn libben kaam ik wêr't ik wêze woe. Ik fûn it lok dat ik nei stribbe, wist lang net of dat slagje soe. It hat hiel wat jierren duorre, mar dochs rekke ik ûnder dak. By einbeslút de goeie haven, net enkel thús, mar ek te plak. By dy bin ik te plak. Dit wie de lêste oardel meter sessie op dizze prachtige lokaasje op 'e Lemmer, it Woudagemaal. It bestiet ek alwer 100 jier. Wat de Fryske Top 100 oanbelanget, stemme kinne je net mear, mar ik noadigje je wol út op âldjiersdei op radio en televyzje dy prachtige dei mei te meitsjen. Artysten en alle meiwurkers bedankt en ik winskje jim alfêst in prachtich moai nij jier. De Fryske Top.